sumunnartarnersoq. Paasilerpara ulapputtaqisut, assigiinngeqisuni suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Godmorgen. Sinnattorama. Meeqqerivimmi sulillunga. Meeqqat inequnaat. Nuannuaqarparparparpar. Nangiitaasertarlugit. Sinnassartarlugit. Meeqqerisoq. Ullumimmat sussuunga. Pisuttuaruma paasiniaallunga. Ii. Aa, immaqa aperisuugukkit. Piniartoq. Kaali Kasik. Piniartut alakkarsinnaavakkit. Ajoraluartumik aallareerama. Aa, ajunngilaq, ulapilluarina. Qujanaq. Qatserisartoq. Ja, hej. Sulisut ornissinnaavakkit. Aappi, alakkaaniarit. Aa, yes, aggerpunga. Aappi. Aap, bye. Bye. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasutut taakku sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisut, assigiinngeqisuni suliaqarlutik. Sulisoq imaaliorpoq. Sulisoq. Ai, siallilerpoq. Sulisoq imaaliorpoq. Naamik inuttaa. Aa, hej. Hallo. Goddag. Tikilluarit. Qujan, Nina Vivi. Pauli. Yes. Qatserisartorsuaq. Ja. Ja. Taama oqarsinnaavunga. Qaa, susoqartarpa? Maani sulisarpugut ulluinnarni taava alarmerutta soorlu ilaasarpugut. Atisat misiliisinnaavunga? Ja, ja, soorunami. Misiliisinnaavutit. Aik, atisarpassuugut. Wow. Qatserisartut ikualleraangamik taava taarsertarpaat. Kaa, pikkin amerla. Kaa, sumiippunga? Kaa, amerlaat. Atisarparparparpar. Hjelmi. Wow. Sumut atortarami? Ukua hjelmi ikuallakkaangatta, så sikkerhedshjelm. Taava ukua kissarpallaarami taava ammartissinnaavippoq. Sumiikkami atisat? Aa, tunuani. Atisat. Ja, nasat kavaal. Perfekt. Ja. Kaa, innum qamitissinnaanngorpunga. Ja, nasat misilissavarput. Qamitereerluta. Anilissavarput. Uani taava ilinniartarpisi? Ja. Maani eqqaani. Ikiussavakkit. Hang on. Taakkununnga navianartut. Ja. Paarisassuusi. Meeqqanuunngillat. Kaa, pissanganaq. Erniinnaq. Benzinersuaq sulaarerlugu ikuallat qamissavakka. Uu, pissanganaq. Ai. Qatseruut. Angallammi suliffimmi arlaanni atortarpagut. Taava silaannarmi qamitsisartoq. Ja. Kaa. Ja, ikke CO2. Jo, CO2. Taava pulverslukker. Taakku susaramik. Aamma innermut. Ipisittarpaa? Aap, ipisarpaa. Aa. Ipisartarpaa. Qaqugu taakku atorneqartarpat? Mikisuarnik arlaannik ikuallarunik. Igatit ikuallaruloorluni taava una atorsinnaavoq taava. Qaavatigut iliinnarlugu taava. Ikuallanngortoq tippi. Ja. Taava soorlu igara ikuallakkuni, ikuallaruloorluni, taava tippimik matusinnaavara. Ja. Qamillugu. Ja. Aa, okay. Woo! Kaa! Aa, taava tusaasinnaavisiuk? Uanga missilissavara qamillugu. Ja, takuteqqaassavara. Ukua allunaasaaqqat. Aa. Siussavatit. Aa. Aa, imatut. Okay. Ja. Ja. Så. Selvbeskyttelse. Taava takussavarput sumiinnersoq. Uunga, imaluunniit uunga. Imaaliunngitsoq. Sanimut. Aa. Taamatut. Aa, massakkut. Taava ingerlaatigiinnassavaat. Apornissaata tungaanut. Aa. Amuinnassavat. Uu! Kaa! Emme. Kaa. Uu! Taava. Peqqissat. Perluillu. Taamatut aamma. Tun. Massakkut taava qamissavara. Ja, illit qamissavat. Aap. Suut tippimik? Ja, tippimik. Aap, aajuna. Aamma, taamatut siorarlugu. Ja. Bare med fingrene, så skal du køre ned. Nå, okay. Yes. Taava. Op. Ai. Ja. Aa. Aa. Qulaangi. Op. Op. Yes. Ammut. Taava. Op. Yes. Luksus. Ja. Pikkunaq qamippara. Immaqa qatserisartunngarniaruma. Aat. Op, tunummut. Ingerlaannassuutit. Ja. Luksus. Iliinnassavara? Op, kiisa. Pulverimik misilissinnaavakka? Ja, ja. Tamaasa misilissinnaavatit. Yes. Kulsyreslukker. Ila. Ja. Nillertorujussuuvoq imaattoq sipuuttarami. Taama. Qamilerukku. Aap. Una. Imatut saatissaaq. Aap. Taava. Qamissagukku. Imatut. Taama. Aap. Qaminnissap tungaanut. Ja, ja. Nillertorujussuarmik immaqa ila. Aap. Qamippat. Woo! Kaa! Takuisiuk, inneq pujoorulaarluni, pujoorsuaarluni. Kaa! Wow! Tassa oqimaat. Oqimaat, oqimaat, oj, oj, oj. Haami. Qerivoq. Inneq qamikkakku una qerivoq. Taava pulver. Tassa allaaneruvoq, qaqortuuvoq. Aamma asii, aamma nusuttugu. Aap, tamanna. Nusoqqaarlugu aatsaat toorsinnaavara. Taava naqinnaavittussaavat, taama. Aap. Qaminnissaata tungaanut. Ai. Suu, ungasinnerulaarpit? Imatut. Aa, ja? Ja. Kaa. Kaa, qamippa. Kaa, sukkak. Pulveri qaqortoq haami. Soorlu aputit. Haami. Ja. Wow. Inneq qamit. Innami qamitsisartut. Wow. Tipi. Ii! Ukiumi qasseriarluni ikuallattoqartarpa? Assigiinneq ajorpoq. Ilaanni ukiumut 300 missaanni ikuallassinnaasoq. Ikuallattorusunngikkaanni taava suut eqqaamasassaappat? Naneruutit, innarnerit, innarlutit taava tamaasa qamisussaavutit. Pujortarneq siniffinni aamma ulorianaqaaq. Taavami soorlu igasimagaanni immaqa taava puujorlugu igalluni. Taava ikuallattoortoqarsinnaava aamma? Ja, aamma ikuallattoorsinnaavoq. Imaluunniit pujoruloorluni illup iluani taava taamatut qasseriarnerput alarmertitsivugut taava. Naneruuterparujussuit atorneqartarput juullimi. Ja. Taavalu ilaa juullimi ikuallattoortoqartarluni. Qanoq taanna pinaveersaartinneqarsinnaava aamma? Spanneq imallinnik, imaluunniit sodavandi arlaannik imigassanik eqqaanitittuarlugu. Taava en, to, tre qamissinnaavoq. Najorsilaarnera taava supporlu. Taava meeqqat eqqaamallugu naneruut qamittarnissaat. Silataani qamitsigami innermik. Ja. Pujorama quersilaarama. Suu, taava tassa unaqarsimasuuguma taamaanavianngikkaluarpunga. Aap, aap. Tassa iluartuusuussaaq. Aap. Taava soorlu assut anersaartuuteqanngikkaanni soorlu imattunik. Ja. Taava susoqarsinnaava? Tassa uannut annernartorujussuuvoq forgiftning, røgforgiftning. Ajortunngorsinnaapput taava? Suu. Aa, okay. Taamatut. Ja, misilissiiga? Ja. Qanoq oqimaatigiva? Oqimaalaartukkasiuk. Uu. Oqimaat. Naammalerpalilerpara. Ja, tassa ajunngilaq. Puh, kia. Qatserisartuulluni kia. Taamaakkami. Taava ukua hjelminik sukattaramik. Aap. Massakkut atiseriarama. Imannak. Ja. Hej, meeqqat. Uu. Aqqamassu. Aa, hallo. Aa. Anersaaraangat. Uu. Takutsä iluaniippunga. Annaasiniarlunga. Anersaartarlunga nalinginnaasumik. Au. Naa. Aa. Aa, aa, iluarsuaq. Iluar. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Torrak, nuann. Nuann. Ja. Nalinginnaasumik anersaartarpunga. Suu. Ja. Soorunami nipeqartartoq? Tassa, silaanneq iseraangami taamatut. Aa. Kuussakkut. Taava slangit. Ai. Højtryksslange. Taama ateqarpoq. Imermik atuisarput? Ja, imermik. Imeqaramik. Taava una ammartissagukkit. Aa. Qarilaa. Biili 2500 liter immertarami. Kaa, 2500 liter? 2500. Kaa, imerujorujorujo. Aappi. Lastbiililaarta? Ja, taamaaliorsinnaavoq. Kaa, immaqa alliup qatserisartunnguussuunga. Taava alarmimik tunisikkusi. Taava qassit minutsit ingerlaneranni ikuallaffiukartarpisi? Qatserisartoq takkunnissaa illoqarfimminngaanniit. Ja. 4 minutter. Taava biili piareersoreerlugu immaqa 7 minut katillugu. 7, 10 minut. Nukittorsimassaanga uku oqimaatsorujorujoq. Hjelmi aamma oqimaatsorujorujoq. Aamma una. Wow, aalisagarparparujorujorujoq. Qatserisarfimmi. Massakkut sulerpugut? Ukua kranbiilerujussuit, imaluunniit. Ja. Liftigut. Ja. Illup qaavani atortarpagut imaluunniit igalaakkut isassaraanni. Taava portusorujussuussinnaapput. Ii, qummukaarpugut. Ja. Una hjemme atussavat. Aap, yes, yes, yes. Una, uatsisoq. Aap, qummut aallaanakasaqaagut. Aap. Ii, qummukartilerpiuk? Ja, qummukartilerpara. Yes. Misilissinnaavara? Naamik. Sooruna misilissinnaanngikkiga? Sulisut kisiisa imaluunniit ilikkareernikuut aqussinnaavakkit kisianni. Nå, okay. Kisianni haa qummukarpugut. Wow. Taava. Soorlu. Taava kikkut soorlu ikuallattoqartillugu una aquttarpaat. Inuit marluk fastiusut taava reserveqarpugut aamma. Kaa isikkivigik. Kusanaq. Taava una soorlu qanoq portutigilersinnaava? Una 42 meter portutigilersinnaava. Kaa. Taava soorlu ukua qanormaa blokkit qaavanukarsinnaavugut? Ja, ilaa. Oh my God. Naa aamma. Taava uku blokkerujussuit qulaaninngaanniit qamitserisinnaavisi? Ja. Uku igalaat malinnaarlugit tassa arlaannik nukarsinnaavoq seqartillugit imaluunniit qulaani. Periarlugit. Kaa, portutigisut. Wow. Tassa naammassivugut. Suu. Qujan. Imaallaat qulaani, Nuup qulaanngaanniit takuara. Suu. Yes, qujanarujorujussuaq. Illillu. Ilikkagaqaqaanga. Joo. Una. Tigusaviuk? Qujan. Yes. Nuann. Immaqa qatserisartunngorumaarpunga. Ajunngissaatit. Joo. Bye. Bye bye. Juu! Kaa nuann, ullumikkut ilikkagaqarparparpar. Qamititereerunga inninni sapiitersuarlunga. Taavalu lastbiilinik kaavikkiaratta ilikkarpara imaattoq qanormaanna. Qatserisartut atisai innermik illersuisartut. Taavalu kranerujussuarmik qummukarluta. Kranininngaanniit, illup portusuuninngaanniit. Taava ima innermik qamitserisinnaasut. Hii, uanga Clinti ornilerpara. Naa, kiisami ingerlarpunga. Ullumi qatserisartuusaarnikuullunga. Qaqugumut Clinti isissava? Hej. Hej. Sukkangaaravit? Illit ullumi sulerivit? Filmiliorama. Suut pillugit? Qatserisartut. Wow, wow, ullumi qatserisartunniuppunga. Ja. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ilikkagaqarta qamitseriarlungalu. Juu. Qaa, filmiliaq takutigu. Qaa. Aa. Qaa. Aallartissavit? Qaa. Immaqaluunniit illit. Illit. Uanga. Qaa. Qaarusilluni illoq. Ja. Qaarulorlu. Illoq qaarulorlu. Taava. Taamaakkutta. Ano. Immaqa mobiilini sianeruvoq. Qassiuna. Kiisami sianeruvoq. Aluu? Ai. Naamik suliaqanngilanga. Akissuugut. Aap, ajunngilaq. Bye. Suliassaqavissuaq. Suliarujussuaq naammassivara. Aatsaannguaq nutsaa oqalukkakku. Misigisimagaagooq isumaqarluni imaattoq. Immussuaq naamallugu. Uffa imaattoq. Pujoq naamagaa. Ila assigiinngeqaa ila pujoq taavalu immussuaq tikkaa. Ila assigiinngitsorujussuupput kisiannimi assigequtigivaat tipikkami marluullutik. Ila. Kisiannimi seqqumiittariaqarpoq illit. Illit. Ilikkassuat. Assigiinngitsorujussuusut. Haja, immussuup tikka. Ikuallannerlu. Qanoruna taanna isumassarsiarujuk filmiliornermi? Tassa angerlarsimallunga nerilortorlunga, taava immussuartorlunga, taava eqqarsaatigileriatarakku. Immaqa taama filmiliortuugama. Wow, soormi una aamma anartarfimmi issi. Qanoq aamma ilaa, tassami. Sooq ikuallassunnissava? Ilaa. Sitorsimalerpunga. Aja, kisianni ilaa uanga ullumi qatserisarfimmiikkama. Paasivara soorlu inuiaqatigiit akornanni qatserisartut pingaaruteqartorujussuusut soorlu assersuutigalugu illit taanna filmiliat. Aap. Ilaa tikkaa, ikuallatsikkaa suunersoq nalugaa. Taava qatserisartut ilaa soorlu qamititerisarput ikuallanneq inuit inuunerat annattarpaat, ikuallat qamittarpaat, taava ikuallannissamut pinaveersaartitsisarlutik. Qatserisartut torrak. Ilaa. Qamititerisartut ikuallattunik. Qatserisartoqanngitsuuppat? Qanoq issagaluarnerpugut. Ilaa. Immaqa qujanartumik qatserisartoqarsimasoq. Ilaa. Ilaa. Ilaa, suu. Yes. Ai, filmiliat nuann'. Qujan. Tissinaq. Qujan. Uanga immaqa innarnialerpunga. Naa, uanga ingerlalerpunga. Nalunaaqutaq taamaalimmat. Qujanarujussuaq. Illinnguartoq. Ajunngissaatit. Illinnguartoq. Aqagu takussaagut. Ilaa. Godnat, Lin. Godnat. Lin Iversen. Dejligt, uanga innalerpunga. Aqagu pissanganaq, qanormita sinnertussaanga. Linnipajuk, filmiliartortorsuaq. Godnat. KNR Nuuk TV suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.